Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour mes chers élèves du troisième année. Aujourd'hui, on va faire une révision du premier projet. اليوم نخدمو مراجعة للفصل الأول. الفصل الأول تحضيرا للامتحانات الثلاثي الأول. Nous avons une série d'activités. عندنا مجموعة من التمارين 10 تمارين ندير فيهم مراجعة من الدرس الأول حتى الدرس الأخير. Nous avons vu شفنا déjà les lettres A, I, M, N, T, D, L, R, O, U. Les voyelles O et le U. Je commence par la première activité. تبعوا معايا نشرح les activités ونحلهم معاكم. La première activité, entoure la lettre D et souligne la lettre T dans les mots suivants. هنايا عندنا 1 2 3 4 5 6 mots. عندنا 6 كلمات. هذه la question elle est composée de 2 consignes. عندنا زوج تاع الأسئلة في هذا السؤال كما يقولوا. entoure la lettre D et souligne la lettre T. نبداو entoure la lettre D. نحوطوا على حرف le D, la lettre D, soit majuscule ou la minuscule, cursive ou la script. نبداو la première, le premier mot, Dalila, donc la première lettre, le D majuscule, نحوط على le D majuscule. Dalila. Un dinar, D minuscule. D'accord? Une tomate. Non, ما فيهاش le D. La salade. هنايا عندنا le D. Le D minuscule. Le fauteuil. ما عندناش le D. تانيا ما فيهاش le D. نروحو la lettre T. هنايا souligne نسطرو souligne la lettre T. دليلة ما فيهاش. Un dinar non. Une tomate هنايا فيها زوج 2 lettres نتاع T. T minuscule en script. tomate T ou T. Le fauteuil فيها le T minuscule script. وعندنا تانيا فيها la lettre T majuscule script. D'accord? Donc هنايا entoure la lettre D حوطنا عليها و souligne la lettre T ça سطرنا عليها. نروحو la deuxième activité. Colorie tous les R en rouge. نحكمو القلم الملون ديالنا احمر ونبحثو هنايا on va chercher la lettre R soit minuscule, majuscule, script et cursive. Donc هنايا on va la colorer en rouge. R هادي donc le R minuscule script. هادي c'est le N, le L, le L, le M, هاي le R كيف le R. عندنا le O, le L, le A et le R. Donc nous avons 3 lettres. Le R majuscule, minuscule, cursive, script. نروحو la lettre L. هذه c'est la lettre L en vert بالأخضر en vert. نلونوها بالأخضر. Donc عندنا la première lettre هذه minuscule script تاع الكتاب. عندنا هنايا
cursive, minuscule, cursive. On va chercher d'autres lettres. إذا كان هنايا M, R, O, هنايا L, majuscule, cursive. هذه c'est la majuscule cursive L. C'est bon, خلصنا. عندنا coloris tous les R 1, 2, 3. لقينا 3 و coloris tous les L en vert. لقينا تاني 3. 1, 2, 3. نروحو troisième activité. Coloris les mots qui ne contiennent pas de M et A. في هذا التمرين on va chercher les mots qui ne contiennent ni le M ni le A. نبحثوا على الكلمات اللي ما فيهمش الأ وما فيهمش الأم، ما فيهمش مرة لي دو لتر هادو. عندنا لا بروميير لتر فورمي. فورمي فيها الأم، جونطون لو سون أم. عندنا فورمي فيها الأم. طومات فيها الأم وفيها الأ. طومات j'entends le M et j'entends le A. robot robot هنايا ما فيهاش الأ، كاين هاد الأو وما فيهاش الأم، كاين الأر والبي. robot والتي c'est une lettre muette. donc هنايا on va le colorier. تبعوا معايا. نلونو الكلمة روبو. علاش نلونوها؟ باسكو elle ne contient pas ni le M ni le A. ما فيهاش الأم وما فيهاش الأ. نروحو le mot suivant. الكلمة اللي موراها maison. maison فيها الأ. maison فيها الأم دونك ما نلونوهاش. وبانان فيها الأ، زوج تاع لي أ. دونك هنايا عندنا غير روبو هو الكلمة التي لا تحتوي على الأم والأ. نروحو للتمرين الرابع لاكتيفيتي 4. هنايا complète par le masculin, la féminin. donc on met l'article le devant un nom masculin ou la devant un nom féminin. نحطوه قدام كلمة مؤنثة لا وقدام كلمة مذكر le. هنايا le premier mot الكلمة الأولى مع la photo bien sûr table. on dit la table ou le table. la table. donc نكتبوا la table. la table. deuxième voiture. la voiture ou le voiture. هنايا la voiture féminin. vélo. la vélo ou le vélo. le vélo. هنايا masculin. le vélo. هنايا la lune ou le lune. c'est la lune. القمر. la lune. d'accord. نروحو la cinquième activité. je complète par U ou le O. هنايا يحبوا بدو يغلطوكم هنايا في لي سون. اسكو j'entends le O ouvert sinon le U. هنايا les mots اللي يعطيوكم généralement تعرفوهم déjà vu en classe. domino ولا dumino. هنايا j'ajoute O. domino. une tortue ولا une tortue. j'ajoute le U. lavabo. un lavabo ولا lavabo. une plume ولا
une plume, une plume, une plume. Le U, j'ajoute le U. Très bien. Donc, on rejoue l'activité 6. Je relis les mêmes mots. Je relis les mêmes mots. الكلمات المتشابهة cursive script majuscule minuscule. Donc هنايا نربطوا ما بين الكلمة والكلمة المشابهة. عندنا la première le premier mot هنايا la route. دونك هنايا نربطوها مع la route. بدو نشوفوا متشابهة. عيدت لكم ديجا كيفاش نشوفوا نشوفوا la première lettre إلا كانت هي la deuxième نشوفوا la troisième la quatrième حتى نشبهوها. هذا التمرين نقولوا شويه صعيب. لو روبو هنايا جي اوبليي لو تي. لو روبو تي à la fin. لو روبو نربطوه مع لو روبو. هاوليك la porte la troisième la porte. هاي ليك تشبه لها سي لا ميم برك ليكريتور مختلفة. هنايا سي لو كورسيف هنايا سي لو سكريبت كتابة ما لاصقينش الحروف. لا فواتور la voiture. D'accord. هنايا entre le minuscule et le majuscule في زوج بالسكريبت مي لا فورم تبدلت. لو روبو هاوليك لو روبو. دونك لو روبو la route هاوليك la route. la voiture la voiture. la porte la porte. دونك هاوليك l'écriture هنايا cursive script وهنايا minuscule majuscule. نروحوا la septième activité. L'activité 7, je complète par la, lo, li. La, lo, li. Ainsi. هنايا نعطوكم لا فوتو باش ديريكت تعرفوها. ان ستيلو ماشي ان ستيلا ماشي ان ستيلي. هنايا ان ليفر وهنايا سي اون كلاس اللي تقعد. نتوما خدموا بالوحده. ستيلو شطبوا عليها لو ليفر شطبوا عليها تقعد لكم كلاس حطوها. دونك ان ستيلو un livre, une classe. La 8e activité complète avec ma, na, ta, ra. Ma, na, ta, ra. Les syllabes ma, na, ta, ra. La première, une tarte. Une tarte. Une tarte. Deuxième, un drap, un drapeau, un drapeau, un dinar, وهنايا une la photo une tomate, une tomate. D'accord. نعاود une tarte, un drapeau, un dinar, une tomate. هادو les mots déjà vus en classe. شافوهم déjà en classe. Donc يجيهم ساهلين. 9. L'activité 9. Remet en ordre les syllabes. عندنا les syllabes هنايا مخلطين نعاودو نرتبوهم ونجيبو كلمة déjà نعرفوها. عندنا مو هنايا c'est moto. Mi, no, do. Do, mi, no. Do, mi, no. Domino. Ti, te, ne. Tétine. Tétine. La tétine.
la tétine. L'activité 10, la mine donne une tortue à Rima. هنايا écrit en cursif بدون نختم بها. écrit en cursif تبعوا معايا. avant d'écrire en cursif لازم تعرف les normes d'écriture. La phrase commence par une majuscule, elle se termine par un point. ما تنساش الجملة تبدا بالحرف الكبير la majuscule, elle se termine par un point. عندنا les lettres majuscules يطلعوا بثلاثة. عندنا les autres lettres اللي يطلعوا un chemin يطلعوا un seul interligne. عندنا le D et le T يطلعوا بزوج deux interlignes. هم اللي كادو كامل 1 ها le T زوج majuscule 3 بالضم majuscule 3. هنايا je compte les mots باش ما ننسى حتى كلمة لازمني نحسب. نبدا la mine donne une tortue à Rima. عندنا 1 2 3 4 5 6 عندنا 6 كلمات. دونك كي نعاود نكتبهم اون كورسيف لازمني نصيب 6 كلمات ماشي نحذف الكلمه باسكو كل كلمه عندها النقطه ديالها. الملاحظه الثانيه ما تنساوش لا ماجيسكول. كي تصيبوا كلمه بالماجيسكول تعاودوا تكتبوها او ماجيسكول. تصيبوهم بالمينيسكول تعاودوا تكتبوهم بالمينيسكول. هذيك بالماجيسكول كتبناها بالماجيسكول. ما تنساوش لو بوين ما تنساوش لا ماجيسكول. و لي نورم ديكريتور مبينين لي لاتر اللي طلعوا. نعاود نكتب لكم هذه لا فراز هنايا تبعوا معايا. la mine donne une tortue. la mine majuscule L majuscule A M I N E. la mine donne هذيك donne une tortue. هنايا ما نقدرش نكتبها كامله هنايا باسكو ما نقدرش نصورها. une tortue هاي. نعاود نروحوا للسطر جديد باش نكملها باش تشوفوها جيست باش تشوفوها. une tortue à Rima. R majuscule Rima. Point. Donc la phrase elle commence par une majuscule, elle se termine par un point. نحسبوا الكلمات. عندنا 1 2 3 4 5 6. ما نسينا حتى الكلمه. لي لاتر اللي طلعوا بالماجيسكول مبينين. اللي بالمينيسكول ان سول انترلين. عندنا التي والدي. هاي التي والدي يطلعوا بدو زانترلين. نتمنى تكونوا فهمتوا. عجبتكم هذه المراجعه للامتحان الثلاثي الاول. هنايا درنا ان ريزومي مختصر لجميع الدروس. فيه الA والاي والام والان والتي والدي الال والار والاو والاو نتاع لو بروميير بروجي. ما نحبسنا بعد البروميير بروجي. هذا لو فيشيي تصيبوه تلقاوه في لاباج ديالي لا كلاس دو لونسينيونت حنان sur فيسبوك ولا كتبوا ديريكت في جوجل لا كلاس دو لونسينيونت حنان تلقاوها. امبريميوها ولا دومونديو في لا ميساجري تاع لاباج تعطيكم لو فيشي اون بي دي اف يخرج تري كلير. امبريميوه وعاودوا حلوه مع والديكم. نتمنى نكون فيتكم ولو بالقليل. اذا عندكم اسئله نيزيتي با كتبوا لي في التعاليق لا بار دي كومونتير. اذا عندكم ملاحظات راسلوني اتصلوا بيا. نلتقي في فيديوهات اخرى مع مراجعه خلال هذا لا سيمين دعطاوكم لي فاكونس. تهلاو في روحكم بالتوفيق. سلام.